Hola, muy buenos días. Bienvenidos a Meteo Iván. Hoy vamos a tener tormentas con granizo. Aviso amarillo por tormentas hasta las 9:50 de la noche. Y por lluvias de más de 10 litros en una hora o 15 minutos. Y atención a Galicia porque va a caer pedriza, unas piedras así de grandes. Estas piedras así de grandes. Y en Castilla y León y eso caerán un poquito más pequeñas, pero no sabemos qué podría pasar. Hoy es un día muy interesante, sobre todo a lo mejor a partir de la tarde, que vengan tormentas muy fuertes. Tapaos bien los oídos porque van a explotar las tormentas, van a ser muy fuertes. Ojo. Y bueno, hasta aquí la previsión. Los próximos días va a seguir lloviendo. Creo que todos los días, a lo mejor algunos días, pero seguirá lloviendo.